Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, di mana lé geutanyoe lam padub minggu nyoe dikeujutkan yang namanya provinsi geutanyoe, yaitu Provinsi Aceh, meureumpok yang namanya geula termiskin daripada ibu kota di Jakarta. Bahkan uroe nyoe lé geutanyoe óh watée meureumpok geular nyan, peunyenyek lom kheun keupada peumeurintah dan beudôh organisasi ataupun saboh-saboh keulompok ataupun ureuëng-ureuëng nyang na péng, cok bapeuen bungong, tuléh ucapkan seulamat bahwa peumeurintah Aceh ka meureumpok geula termiskin. Ya. Seubeuna jih nyan kon salah peumeurintah. Nyang keuneuk tapeugah kon peumeurintah nyang salah. Cuman geutanyoe droe ateueh seulaku rakyat harus introspeksi diri. Pakon meureumpok daripada geutanyoe geula termiskin. Sedangkan di Aceh banyak harta nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, baik daripada laôt maupun daripada gunong maupun daripada pruet asoe bumoe. Cuman geutanyoe lupa mensyukuri daripada nikmat Allah, ataupun lé geutanyoe hana tadeungoe daripada peusan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon meunan? Meunyoe tapeugah di Aceh, memang beutôi indatu geutanyoe ureuëng kaya, nanggroe Aceh hasil bumoe, pusaka meulimpah luwah, nyan beutôi kon hana salah. Tapi pakon meureumpok geula miskin? Giok na geutanyoe, méuh na, minyeuk na, bau na, sawét na, eungkôt pih le bak tanyoe. Pakon meureumpok geula miskin? Nyoe geutanyoe harôh introspeksi diri bahwa geutanyoe uroe nyoe. Pakon? Kareuna geutanyoe uroe nyoe beuneuteupeu pakon disebabkan nanggroe Aceh meurumpok data teumiskin, kareuna posisi gob dicok data kon bak jak kalon peumeurintah. Dicok data nyan hai meutuwah, kareuna posisi geutanyoe dikala na bantuan nyang neubi lé peumeurintah keupada fakir miskin, nyan geutanyoe bahkan nyang kaya, bahkan nyang na harta, meungaku beusunggoh-sunggoh bahwa geutanyoe gasien jak meurumpok péng. Kareuna meunoe data teumiskin, data teumiskin nyang ibi lé peumeurintah untuk keu ureuëng gasien. Jadi ubena lam masyarakat, ubena lam saboh gampông meungaku keubanyakan le gasien. Nyan data nyang neumeungaku lé droeneuh nyan dipeuék u pusat, sehingga óh watée dicék lé geutanyoe, provinsi geutanyoe le ureuëng gasien. Pakon? Kareuna bak meungaku. Geutanyoe uroe nyoe salah uroe nyoe, droe teuh nyang salah. Tameungaku droe teuh gasien jak meurumpok nyang namanya bantuan, seudangkan lé geutanyoe hana wajéb untuk ibi bantuan, kareuna pakon geutanyoe kaya. Cuman geutanyoe uroe nyoe seulaku bansa Aceh, beurharab geutanyoe bak bantuan nyoe cukup brat. Meuseu rumoh teuh gana geutanyoe, nyan na keujadian untuk ibi rumoh, nyan kiban cara geutanyoe beumeurumpok rumoh, meunyoe han ibi keuchik-keuchik tateuna, peumeurintah tateuna. Nyang meunan jih, uroe nyoe bantuan, posisi meunyoe berbicara bantuan, mandum ék geuleu'u uroe nyoe. Kareuna pakon? Geutanyoe uroe nyoe salah, hana tadeungoe lé Nabi. Kiban neukheun lé Nabi, "Al-yadul ulya khairum minal yadis sufla." Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maksud daripada hadis nyoe, geutanyoe hana galak, han geubi ureuëng Islam nyoe geuyue meureuheueng-reuheueng, han geubi nyan. Sigoe-goe bujok lé geutanyoe. Bék toh tabe-tabe, heueh sigoe-goe meunan. Lé geutanyoe asai nama bantuan peue, bantuan teutap tareupah. Ateueh nama bantuan nyan geutanyoe teutap beuna geutanyoe, walaupun geutanyoe hana hak untuk bantuan. Beupané hak, blang na, glé na geutanyoe, lumo na, kaméng na, hana cocok na bantuan geutanyoe, kareuna pakon ureuëng mampu, tapi tameungaku droe teuh deungon data nyang neumeungaku nyan ipeuék keudeh u provinsi keudeh, provinsi ibu Jakarta. Sehingga óh watée kalon bahwa geutanyoe rakyat Aceh le that gasien. Nyoe droe teuh salah kon gob. Maka lé geutanyoe bék tapeusalah peumeurintah, droe teuh salah. Bahkan ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe meunan cit. Bahkan peunjabat-peunjabat nyang ék moto nyan posisi jih nyang geumeungaku cit droe geuh gasien. Kadang meunyoe tapeugah. Maka uroe nyoe introspeksi diri geutanyoe. Beujeuet geutanyoe bék lé tameureuheueng uroe nyoe. Bék tapeusalah daripada peumeurintah. Keubanyakan ureuëng beuhaba adoh salah-salah peumeurintah. Droe teuh salah, hana meutateupeue pi. Ha, nyan gasien nyan, geular gasien nyan. Posisi jih Ata nyang tameungaku keudroe ateueh, data nyan dicok. Bék tasalah. Maka singoh-singoh ukeue-ukeue meunyoe peureulée Aceh bék lé geular miskin, nyan watée na bantuan bék lé meungaku droeneuh ureuëng kaya. Nyang gasien mantong nyang hak untuk meurumpok bantuan, nyang keuh nyan nyang cok. Nyoe bék nyang na harta cok ata bantuan fakir miskin. Nyan tanggong jaweueb singoh droeneuh, uroe dudoe. Maka beujeuet keu ubat, beumalée geutanyoe keu meunan. Nyan meunyoe ucap-ucap seulamat nyan peugah bak peue bunga, nyan hana meucéh ri. Kon dak peugah, kon dak dukung pemerintah uroe nyoe kon. Memang pemerintah hana salah, nyang salah cit rakyat. Meunan jeuet peugah. Pakon? Karena geutanyoe nyoe hana thée untông. Meunan. Lôn pribadi lagée nyan. Makanya beujeuet peunawa. Ha, bék tapeusalah gob, introspeksi diri geutanyoe. Keu meunan jih geuyue muhasabah diri, peubuet gaya, ha, pike-pike keu gob. Ha, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.